Maing adlaw na po ninyo diya tanan mga idol, kutob sumabot tani nga video. So karong adlaw day mga idol, birada lang punta sa baka. So bayubad na ta kay medyo distansya ni gamay among hagutan. Mao ra gid ni atong adlaw-adlaw nga trabaho mga idol, kay mao ra man gid hatag sa Ginoo nato nga trabaho. So nindot mo sa nga trabaho sad kay walay amo, way magmandar nimo. Oh. Pagkapuyon ka, relax ra dayon, ay sus okay ra kay nga trabaho mga idol. Importante na trabaho. So pag abot ni sapa, kapit lang din big pamako mga idol, kay mo na itong sudanon paniud to. Kay umantay lain sudan na ni. So kanilang pako mga idol, sa gulan na ito yung tinapa. O isa diyaw, dala pa sa tubig. Kay medyo distansya na sa tubig mga idol. Itong mga lanot diyaw. Now, uga-uga na, kay medyo ni arang-arang gamay ang dimpo. Medyo ni init-init kamay. Murag okay-okay atong mga pambirada sa ni mga idol, kay init-init na. Oo. Kalingawan tada ni mga idol, pirada na ta. So mo niya mong paniud to, naluto na. Pako nga gisagulan sa warag mo sa niya tong mukbangon karon mga idol. Oo. Now the best yung kay nga pagkaon deres bukid mga idol, basta wa kay mautangan o maduulan nga tindahan kani may birada. Oo. Sagulan ni mos tinapanib gisaha daw gati pag kanindutan na kay dani mga idol. Ni atong mukbangon. So mangaon di taninyo tanan dia. Kutob sa maabtanda ni nga video, kutob sa mga kita. Oo, kaon taninyo mga idol. Tawa agya pong mga tao dia kaon kumbati kay lami gyapon kay mga idol. Bibong pang-os dia mo ni the best kay nga pagkaon deres bukid mga idol, kay makita na nimo dire sa pa. Subay-subay ka lang sa pa, mamako. Oh. Na, kasudan ka na. Nga, human paniud to. Na, relax-relax sa kay kumbati sa tagaron hagot. Asnit sa tagab. Na, alauna na. Kalingaw tada ni mga idol, kay mura gini atong trabaho dani nga. Kuan nagdugay na tada sa kani nga trabaho. Sa una, nagtrabaho-trabaho, magyapon may bisag unsa mga idol. Ako nakasulod ko sa kanang poultry sa manok. Dugay gyapon ko sa poultry mga idol. Una mong trabaho sa una, sa wala pa mi nakatuon-tuon sa indanyo. Poultry daw kanang pintal-pintal sa balay, libor-libor lang gud nana mga tirada. So kadugay nakatuon mi sa indani hagot dani gid nagdugay mga idol. Niabot na abta na gid mi danig hapit na mag 8 years kinumbatiha. Pirada lang gyapon. Lami gyapon kay ni mga idol, kay way amo ba, way magkasaba nimo, way but-anay man nga trabaho mga idol. Importante nga kinugihan lang. Halay na mi mga idol kay hapon na. Job luya ng panuhod. Tani re tama atong video mga idol. Salamat ya sa tanan nagsuporta, nag-like, comment, share. Hamping mo kanunay mga idol, hapon na gido. God bless inyo tanan.